Vámonos a la crisis del payaso, la payasa, la vida Héctor Yomás, el terror de Timba, y alguna organización no vino de Perú, Chihuahua, Serbia, y Guillermo. Se llama. Así dice el sonido. Está tocando como bestia. Será. Pasa para no ser como no. No me camina. Para no. Pasa para los ricos. Era el grano. Voy a buscar las orejas. Hace para allá, mi hermano. No te quieras robar el protagonismo. ¡Sube, mami! Señor, ahí va. Vamos lavando un poquito. Santa Luz de Bravo. Y los chicos callejeros, Richie y Luce. Venid, siempre con sonidos uno. Para no voy a hacer de nuevo de los museos. Hemos sido échale. Hasta para mencionar niños de material y todos los ingenieros y arquitectos del mercado de San Juan. Mañana ya. Jessica, Ángel, Oscar, Gaby. Súbele de piano. La primera para Joa, esa Samaya. Dicen que sonido todo me sacado como bestia. Siguiendo la maña de primer lugar. Vamos a tocar como bestia. Súbele, parejita. Nosotros vemos y el famosísimo el terror de Timba. Ahora. Así les decía la anciana de mi